Petrol tei diesel ni bagwi sapung romwi line bachanani nango hasteni tongkosong lukurok. Abo hai kheno kwbangma ri bai black market o phaljagwi tongo petrol tei diesel. Phiyaba abono twiwi mungsa saktharmung naharya haste haphangni ojomarok. Petrol tei diesel ni bagwi mungsa uanajaknai kwrwi hwnwi saklaimani haste haphangni ojomarok. Phiyaba nangmani petrol tei diesel hasteo sokphaiya wngma bai belaino jwngjalo kwlaijak tabuk hasteni tongkosong lukurok. Petrol tei diesel ni bagwi sapung romwi line bachanani nango hasteni tongkosong lukurok. Abo hai kheno srangsalo Rajakhoragulini Gondora Chomoni amchaio phungni simi dipor jora line bachawi tongnani nangkha kwbangma lukurok. A salo phungni damchisani simi diporni damsa jora bachawi tongwibo manliya petrol hwnwi sawi khna rwkha borok. 1.5 ঘন্টা বেশি হয়েছে, 1.75 ঘন্টা হয়েছে। আপনার মনে হয় যে কয় ঘন্টা লাগবে আপনার তেলটা পাইতে? এখান থেকে তো আরো 1.5 ঘন্টা। 1.5 ঘন্টার মতো। কি বলবেন, আজকে এত বড় একটা লাইন, আবার রাজ্য সরকার থেকে বা অফিস থেকে বলা হচ্ছে যে তেলের একটা বেশি সংকট নেই, কি বলবেন এটা? আমাকে তো দেখেন, গত পরশু দিনই বললো কিন্তু, হ্যাঁ। যে নাকি গত পরশু দিন, আরো 2 দিন আগে বললো যে তারপর দিন নাকি অ্যাভেলেবেল হয়ে যাবে। আচ্ছা। কিন্তু দেখেন, আজকে 4 দিন তো হয়ে যাচ্ছে, কি বলবো দেখেন। লাইনটা কিরকম আছে এখানে? আমার তো মনে হচ্ছে স্কুল ক্লোজ করে চলে গেছে মনে হচ্ছে, ক্ষুদিরাম স্কুল। কটার সময়? 11টা। এখন কটা বাজে? এখন কত বাজে? 1:30 হইবে। কেমন, এত সংখ্যক, কিসের জন্য ক্রাইসিস আপনি জানেন এটা? এত তো বলা যায় না, বলা যায় কি বলে, এই তেল ক্রাইসিস, 200 টাকার বেশি কোনো তেলই দেওয়া যায় না। আচ্ছা, আচ্ছা। Abo hai kheno kwbangma ri bai black market o phaljagwi tongo petrol tei diesel. Phiyaba abono twiwi mungsa saktharmung naharya haste haphangni ojomarok. Rajakhoragulini simi Pranabni kokthum, Chini Khorang.